Ӟечбуресь! Студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Анай-атайёслэсь школаосын уксё люканэз эскерыса возёзы. Элькун тӧролэн таӵе косонэз чузъяськиз аппарат кенешонын. Кат кылдытӥсьёс, дышетӥсьёс, эмчиос ӵошен малпаськизы, кызьы быдэ вуымтэосты урод сюресэ выжемлэсь утёно. Литература удысын арлы быдэ висъяськись премилэн лауреатъёсыз тодмо луизы. Удмурт кылын гожъяськисьёс пӧлын кык авторъёс пусъемын. Спортэ уногес улӥсьёссэс кыскыны быгатозы Воткинскын. Татын кык бадӟым лэсьтӥськон ужъёс чакламын, одӥгез йылпумъямын ни. Табере ваньзэ радызъя. Ижкарысь Октябрьлы 10 урамын выльысь ву нуись гумы пасяськиз. Учыр уин пусъемын вал. Гумыез кышъян ужъёс быдэс нунал ӵоже мынӥзы. Вутэк кылемын вить юртъёс, нылпи сад но кафе. Ӵукна куатетӥ но тямысэтӥ юртъёслэн азбаразы юон ву вуттэмын вал. Чакласькыны куро водительёсты. Сюрес вылын йӧвалег, соин Октябрьлы 10 ар но Пушкин ульчаос вожын мынон-ветлон шугъяськонъёс кылдыны быгатозы. Шаерысь дышетсконниосын анай-атайёслэсь уксё люканзэс эскерыса возёзы. Таӵе косонэз вал Элькун тӧролэн. Сое со туннэ шараяз ортчем аппарат кенешонын. Элькунлэн тӧроез со доры шугъяськытӥсь ужпумъёсын вазиськонъёслы, келям туспуктэмъёслы нимысьтыз саклык висъяз. Юанъёс туж пӧртэмесь. Ижкарысь одӥгез ларёк, Воткинскысь дышетсконни, отысь анай-атайёс тусьты-пуньылы гинэ но уксё люкало. Та юанэз эскерыны куремын Элькун кивалтэтлэн тӧроезлы Ярослав Семёновлы. Со туннэ йылпумъянъёс лэсьтӥз тӧролэн мукет косэмезъя но, чиновникъёслэн ваньбурзылы выт тырымзыя. Та юанэз ӝутэм бере, со толэзь талэсь азьвыл вал, 665 мурт вытъёссэс тыризы. Но та дырозь пунэмъёссы вань на 2000 чиновникъёслэн. Выхожу с инициативой, поскольку налоговая информация не является информацией конфиденциального характера, всем руководителям при принятии решения о премировании того или иного сотрудника я предлагаю учитывать исполнение обязанностей по уплате физических налогов для того, чтобы чиновники на всех уровнях действительно были примером. Нош йылпумъяськиз аппарат кенешон Выль арез пусъён юанэн. Элькун тӧролы тросэз улӥсьёс 31-тӥ толсурез шутэтскон нуналэн ялыны курыса вазиськизы. Курон пуктэтэн юнматэмын луоз, но шутэтскон нунал ялозы кун ёзъёсын ужасьёслы гинэ. Нимаз компаниос асьсэос пумкылъян кутозы. Анай-атайёслэсь уксёзэс школаосын люкан ужпумъя малпанъёссэ вера дышетонъя но тодосъя министр. Светлана Болотникова пусйиз, котькуд вазиськонъя нимысьтыз эскерон мынэ. 10 учыр пӧлысь кыказ-куиняз гинэ зэм но коньдон мынэ дышетсконние. Ӵемысь уксё бичан куронэн пото анай-атайёслэн комитетъёссы. Нош школаослэн коньдон люкан куронзы ӵемысьгес ватсаса ужрадъёс ортчытонэн но охранаен гинэ герӟаськемын луо, вераз кивалтӥсь. Светлана Болотникова озьы ик вераз, уксё сётон одӥгаз учырын но кужмысь луыны кулэ ӧвӧл. Тамак уг лыдъяськы, нош никотинэз уно. Калыкын та суретэз пек шуо. Тужгес но сое ярато пиналъёс. Нош пекъёс тазалыкез уродмыто шуыса эмчиос кема дыр ӵоже верало ни. Удмурт парламент та суретэз быдэ вуымтэослы вузанэз лэзёнтэм вылысь катчектос кылдытӥз. Матысь дыре со кутэмын луоз. Кыӵе мукет вамышъёс лэсьтыны кулэ на пиналъёсты утён понна, та юанлы валэктон утчазы парламентариос Уваысь ӧнерчиосын ӵош шедьтыны тыршизы. Девочки, надо будет вот эти сейчас четыре карабина повесить на точки опоры вот сюда. Уваысь туризмъя станциын пиналъёс ёрос ӵошатсконъёслы дасясько. Тросэзлы соос пӧлысь та спорт амал огшоры тунсыкъяськон гинэ ӧвӧл, улонзылэн бадӟым люкетэз луэ ни. Валамон, соослэн дырзы ӧвӧл тамаклы но, кудӟытӥсезлы но. Нош кызьы урод сямъёслэсь мукетъёссэ пиналъёсты утёно, та юанлы валэктон ӵошен шедьтыны тыршизы кат кылдытӥсьёс, эмчиос, дышетӥсьёс. Тема актуальна, по крайней мере, вот, переводя на себя, на молодые годы, так скажем, школьные. И руки проверяли на входе, да, за здоровье там, и за, говорили, курить, пить вредно, там ещё что-то вносили. Но в любом случае, я считаю, что не доносили и сегодня не доносим, для того, чтобы с малых лет человек понимал, что здоровье — это в его руках. Ува ёрослэн тӧроез Владимир Головин люкаськемъёсты туж куриз ужзылы йылпумъянъёс лэсьтэм сяна ӵектонъёсты но шараяны. Уго ёросысь ӧнерчиосын ӵош котырес ӝӧк сьӧрын Кун Кенешысь депутатъёс но пукизы. Озьы бере, ӵектонъёс катэн юнматэмын луыны быгатозы. Та вакытлы удмурт парламентэн пиналъёсты утён вылысь трос катъёс кылдытэмын. Кылсярысь, вуоно арысен быдэ вуымтэослы энергетикъёсты вузаны уз яра. Азьланяз эшшо одӥг кат кутэмын луоз. Со никотино суретэн герӟаськемын луоз. Вань сыӵе запретительный мераос, но соос, наверно, тырмыт ӧвӧл, всё равно кыӵе кулэ профилактический уже. Туннэ ми вераськимы ещё дышетӥсьёсын, кызьы мар карыны кулэ на именно Госсовет но и мукетъёсыз но мед карозы, чтобы ичигес мед та кудӟонъёсты потреблять карозы пиналъёс. Котырес ӝӧк сьӧрын пиналъёслэсь гинэ ӧвӧл, шаерын вань улӥсьёслэсь тазалыксэс утён сярысь но вераськон мынӥз. Та ужъя бадӟым йӧскалык проект «Здравоохранение» улонэ пыӵа. Со улсын ик шаерын ужаны кутскиз санавиация. Басьтэмын интыысь интые ветлӥсь эмогъетъёс, нош больницаосы эмтӥрлык. Но шугъяськытӥсь юанъёс, валамон, кылё. Соосты ӝутыны чакламын тазалыклы сӥзем форумын. Сыӵе форумъёс ми ортчытӥськомы, трос районъёстӥ ветлӥськомы, и Ува ёросэ тоже лыктозы сояз аре, и сыӵе форум ортчоз. Вуоно арын Уваын ортчоно форумын одӥгез валтӥсь юан — егит ӧнерчиосты эмъюртъёсы кыскон луоз. Ёрос кивалтӥсьлэн верамезъя, та вакыт луонлыкъёс кылдытэмын врачъёслы гинэ. Татын соослы улонниос но висъяны быгато. Но бадӟым ужпум кыле шоро-куспо эмперсоналэн, соос уг тырмо. Лена Слесарева, Юрий Зелёненький, «Иворъёс». Удмуртия «Культура» йӧскалык ӵектосъя вуэм субсидиосты уже кутэмзыя тужгес усто улосъёс пӧлы пыриз. Со сярысь вераз кун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Ольга Голодец огъя Россия семинар-кенешонын. Удмуртиын та ар ӵоже укмыс лулчеберет юртъёс выльдэмын, модельной шуиськись лыдӟиськонни усьтэмын, ньыль кинозалъёс ужаны кутскемын. Йӧскалык ӵектосъя вуэм субсидиосты уже кутэмзыя элькунысьтымы одӥг радын Башкирия, Мордовия но Нижегородской но Тамбов улосъёс. Ватсалом на, семинар-кенешон лулчеберетэз, туризмез но спортэз азинтонлы сӥземын вал. Отчы улос кивалтӥсьёс пыриськизы. Кенешонын туэлы йылпумъянъёс лэсьтэм сяна, вуоно арлы ужан ӧръёсты пусйизы. Одӥгез валтӥсез — физкультурае но спортэ 2024-тӥ арозь кунын 55 процентэ улӥсьёсты кыскон. Со Россия азьмуртлэн указаз пусъемын. Спортэ уногес улӥсьёссэс кыскыны быгатозы Воткинскын. Татын кык бадӟым лэсьтӥськон ужъёс чакламын: одӥгез йылпумъямын ни, мукетыз вуоно арын быдэстэмын луоз. Одӥгез соос пӧлысь — спасательёслы чаклам центр. Сое куинь ар лэсьтӥзы. Та дырлы со дась. Татын ваньмыз спасательёсты дышетыны, соослэн быгатонлыкъёссэс волятыны чакламын. Манеж, скалодром, висисьёслы трибунаос. Табере центрын Россиын лыко ӵошатсконъёсты но ортчытыны луоз. Воткинскын трос адями спортэн тунсыкъяське. Кылсярысь, «Знамя Удмуртии» командалы 40 ар. Соос тупен хоккей шудо. Уго та спорт ӧрез футбол бусыын но азинтыны луэ. Татын озьы ик каро: гужемез туп чыжало, нош толалтэлы бусыез йӧэн шобырто. Командалэн вормонъёсыз но вань. Но карын хоккеен тунсыкъяськись пиналъёс но ӧжыт ӧвӧл. Соин но татын чакламын выль спорт огет. Сое вуоно арын лэсьтозы. Ижкарын йылпумъянъёс лэсьтэмын «Команда Удмуртии» вожвылъяськонлы. Вожвылъяськонэ пыриськыны мылкыд кариз 179 мурт, нош йылпумъян люкетаз вуизы 25-ез. Вераны кулэ, та адямиос пӧртэм удысъёсын тыршо. Но валтӥсез — соос мукет бадӟым ужъёстын вормыны но кужымзэс шӧдо. Всё только начинается. У нас огромный запрос на не просто менеджеров, не просто исполнителей, на лидеров. Это не всегда одно и то же. Но лидер — это тот, кто может принимать решения. Лидер — это тот, кто не размывает ответственность, а берёт ответственность на себя. А вот такие лидеры нам нужны. Я уверен, что наш конкурс как раз-таки классный поисковик, в первую очередь, лидеров. Вожвылъяськон кутскиз нырысетӥ шуркынмонэ. Отчы пыриськисьёс асьсэлэсь проектъёссэс ӵектӥзы. Соос туж пӧртэмесь вал: эм удыс, банк услугаос, ӧлексоослы юрттэт. Котькуд проект бордын тыршизы нимысьтыз люкам команда но ӵектосэз улонэ пыӵатыны юрттӥсь яке предприятие, яке банк, яке ужбергатӥсь. Но валтӥсез мукетыз: огкылысь пусъё ӵошатсконэ пыриськемъёс. Со туж тунсыко но пайдаё дышетскон. Ватсалом на, финалэ потэмъёс ваньзы Удмуртилэн командаяз пыризы. Йылпумъяське театрлэн арез. Сое ворсаса, Удмурт йӧскалык театрын сӥё-дано ужрад ортчиз. 2019-тӥ ар артистъёс но учкисьёс понна пусйымон вал яркыт премьераосын, гастрольёсын, калык куспо но Россия фестивальёсын, лабораториосын но пумиськонъёсын. Валтӥсез пӧлын «Удмуртия» театральной элькун фестиваль. Устоосызлэсь нимъёссэ шараян ӵапак театрлэсь арзэ ворсан улсын ортчиз. Туж бадӟым ужрад вал фестивальзы театръёслэн, асьмелэн республикаослэн театръёслэн, и вот со фестивальлэн йылпумъянъёсыз луозы. Вот со награждениос тросэз со пӧлысь луоз, пӧртэм номинациос, кинлы со, пиосмуртлы умой лэсьтэм ролез понна, кышноослы, самый умой спектакль, самый зол режиссёр. Литература удысын арлы быдэ висъяськись премилэн лауреатъёсыз тодмо луизы. Авторъёсты элькун кивалтэт пуктэмъя сӥлы каро. Таяз арын 18 ужъёс ӵектэмын вал. Удмурт кылын гожъясьёс пӧлын кык авторъёс пусъемын, соосын Татьяна Трофимова тодматскиз ни. Егит драматурглэн Сергей Антоновлэн нимыз берло дыре Удмурт йӧскалык театрлэн афишаосыз вылын но адӟиськыны кутскиз. Нош сюрессэ мытӥз мунё театрысен. Сцена вылын шудэм сяна, ассэ гожъяськон удысын но усто возьматэ. Туэ «Шаян пи» пьесаез литература удысъя премиен пусъемын. Пьеса азьынгес гожтэмын ини, вераны кулэ, гожтэмын со вал мунё театрын ужакум, юромо, кызьы Миннацлэн проектэз вал со, удмурт кылын спектакль кулэ шуыса. Сое гожтӥ, Василий Серафимович Ушаков режиссировать кариз, пуктӥз кык кылын, ӟуч кылын но, удмурт кылын но. Ӝоген учкисьёс Сергей Антоновлэсь выль ужзэ, психологи драмаез адӟыны быгатозы. Удмурт йӧскалык театрысь валтӥсь режиссёр Алексей Ложкин спектакльлэн нырысетӥ дунъясез но, ушъясез но, лэчыт кыл верасез но. Со тунсыко адями, со малпаськытэ учкисез. Соин ик со мон понна но со туж тунсыко. Малы мон соин ужан кутски? Малы ке шуоно, со монэ, со артист. Со тодэ вань пуштроссэ, актёрлэсь ужзэ, режиссёрез но со тодэ. Малы ке шуоно, ачиз со сцена вылын ужа, соиз со ваньмыз тодмо. Литература удысъя премиен эшшо одӥг артисткалэн, Римма Николаевалэн, «Гудыри пус» бичетэз пусъемын. Нылпиослы гожъямъёсыз ӝажы вылын 20 арлэсь кема кыллёно луизы. Авторлэн та куинетӥ книгаез. Котькуд выжыкылын но веросын мур пуштросэз ватэмын. Удмурт калыклэн люкам сыӵе визьноданъёсыз, шуод-а, мар-а, валанэз, улонэз, удмуртъёслэн валанзы, ваньмыз та книгае пыро. Кызьы асьмелэн ведь удмурт калык нылпиоссэс тышкаськыса уг будэто вал, валэктыса, кызьы но мар. И та книгаын озьы ик. Премиен пусъемзы Римма Николаева понна малпамтэ шорысь луиз, но соин гожъяськон мылкыдыз эшшо но пыромиз. Автор оскытӥз, вуоно арын ини лыдӟисьёс кие выль бичетэз вуоз. Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Толсуре Удмуртиысь егитъёслэн парламентсылы 10 ар тырмиз. Юбилейлы сӥзем ужрадъёс интыосын но радъясько. Котырес лыдпуслы трос тунсыкозэ чаклазы Кияса ёросысь егит парламентариос но. Али егитъёс ёрос кивалтӥсьёсын юбилейлы сӥзем пумиськонлы дасясько. Сӥё-дано ужрадэ ньылетӥ ӧтчамысь парламентариос пыриськозы. Бӧрысь егитъёс но кивалтӥсьёс куспын визь сынанъя шудон ортчоз. Сьӧразы кутозы али лэсьтӥськись альбомзэс но, отчы 10 ар ӵоже ужамзылы туспуктэмъёсты пыртӥзы. Соин ӵош егитъёс эшшо одӥг дано ужрадлы вормонлы 75 ар тырмонлы дасясько. Ми лэсьтӥм вал мониторинг памятников, ведь кыӵе районын вань. И со памятникъёсын ми гожтӥм вал проект, но со проектмы милям пока ӧз на вуы до конца. Вуоно арлы ми сое хотим, да, дополнить, умойгес карыны, чтобы в честь уже, получается, юбилея, 75-летия, мед вуоз ини шуыса. Выль ар кузьым басьтозы Быдӟым ожысь ветеранъёс, концлагерьёсын курадӟемъёс, блокада дыръя Ленинградын улэмъёс. Со сярысь ивортӥз Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн администрациенызы кивалтӥсь Сергей Смирнов. Соос одӥг пол сётӥськись уксёен юрттэт басьтозы. Озьы ик кивалтӥсь чиновникъёслы но вазиськиз: азьвыл аре сямен ик одӥгез но ветеран вунэтэмын луыны кулэ ӧвӧл, котькудӥз доры вуылоно, шуиз со. Нош Вормон нуналэ «Транспорт ветерана» элькун акциез ортчытӥсьёс ветеранъёс доры вуыло ни. Табере егитъёс ар ӵоже соослы юртто, кулэяськисьёсты эмъяськонниосы нуо-ваё, вордӥськем нуналэнызы, мукет праздникъёсын одно ик ӟечкылало. Вуись Выль ар сярысь ватсалом на. Кун Кенешлэн пресс-службаез ивортэ: Выль аре потон уе чус улон сярысь кат уз ужа. Озьы 31-тӥ толсуре 22 часысен 1-тӥ толшоре 6 часозь алякытыса шулдыръяськыны лэземын. Та вакыт катлэн куронъёсыз уз ужалэ. Ватсалом на: чус вакыт сярысь закон Удмуртиын 15-тӥ толсурысен улонэ пыӵа ини. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.